5 pemilu nasional itu kita akan mendesain bukan 5 surat suara. Jadi 5 pemilu tetapi tidak harus 5 surat suara. Gitu. Ya, jadi pemilunya tetap yang dipilih adalah presiden, wakil presiden, DPR RI, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota, dan DPD, tetapi tidak harus setiap jenis pemilu tadi satu surat suara. Kita sedang merencanakan beberapa alternatif. Ada yang sepenuhnya satu surat suara itu bisa mencakup 5 pemilu itu, atau 2 atau 3. Maksimal kita merancang 3 surat suara.